nigo tukwechaka kurase county ya Nyamira ase amateyemo kurase kenyoro kia Mitengi Enchoro ewodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba yabirike gweso kebene na boigo kogania obwene ase omwana obasirita Gloria Kwambuka oyole ekerasi gia form 2 ase skuru ya Mongori kolengana ne amateyo nigo yabirike kwenekia nga omunyarukoyo nigo abete kagotigerwa chingoma chintindi kubatkana nege susuro abetega koegwa no morokia ase skuru yo maiga yo gotokikana na mamochono nyanabo maiga yabaibuli aboko mukia sigi getambukyo na bayogikirana ase skuru yo nigo boteneli bwe skuru yo bwabete boko bisa chingoma omwana yo abetega konyara chinga kibaye mukia getambukyo na bayokomoikia ase nyegitari elinde kwanyorera obobwenya bakaba koenekia gotigerwa chingoma chinyinge omwana one naro omochu korogosoma Mongori eskuru ya Mongori bona karagosoma bagakora mang'ana lakini agasokera ensemo ngacha koyaigu nyuma ekero nanyaigwa nkaigwa konyora nainde igo babisita mang'ana aye nabona igwitse bobe ngacha konyora paka nkorokigwa ani abantu mbara bangaini bakorete bagakumwana ekero nachikorora amokono muno obekire bandage igo narereta maene mambie iyo muna naigukegima ndari nachize baka Mongori eskuru ngaikageita uriyo geita nkamaza kamburi na kirende mose gwachire ya mwana one naro ichira esukuru igaro mocho korone nerenta getendore nonyanko morora onte gete komoiraka nchikorora buna itire nonyanko kora fata medication ngende komokorera na gantebia ninta gete before motara monga ninta gete korore principal deputy noriyo mwagete agantebinga principal yachire skuru yachire meeting yechi skuru okay bachire ne principal ne deputy yae naende konyoro monginere na igwete gakora bosongo konyochiro omororire karua tukatigana na barabu buyayigo kira bondu etonga soka ono korwaerio nabona arueto batabuga timanga na kiara bankane tikiregento tinje zigukora ngane ndigo itani yawo ngachaka mambi yaje nari ngina chiete no muisiko mwaba gachikororo abaje ngo mwana oyo igotoko komwakero nginaro nkaranga libango chingina tikagenda bakano muisiko mwaba kareto mwana oyo bakamoira fata medication ande bakanyore obuchanja muna bakoreta abantu aba babisita mangana amange bakakebisire bagetebere kiare koro kibuna itire bakakebisa bakamana gwaka gocha rugoro asata itiri bonekera chizo kole rufata medication na ngina ali bosongo mbanyorete exactly asabu negete fracture asoko boko bakanyore kine kesi uyu mwagitabu yete kwanza amone skulu likonye bisita mangana ayo kono nene na tata akarinwa akaira na bunachete ora na imambi yaye karabate beti tata nga mwana no muibori oyo komoreta ukomorusia skuru nkagenda na my sister na ritonyorere tu mwana goteba umiete na inda bwata mauta nda manga goteba ayenga soko bakokumi ase plasteyu utari kunyara kwabaga ko tokorora buna intwe arenga ase plasta arafu na inde umwarimu uye kara ari kumuita na mutachira neti amagoro na nda kamurusia ange skati amuruseti akamotebita eretari kona gukumie ere no muntu omonene uno mwana kwere sonya nona astifito chikoroki igo bono gakumuita na inda mwakane igo na arenga agwe ngakumuita na inde gente kinga togecheti egento ekenene togoteba onyo mwana oyo takwite nonya babisete eyaki omwana erorekane na inda anyore yakira murenda sobugimo ba ari na bubono iga serikali embwatesi ndoro omwana oyo na abande banga bunabo banyorire yaki yabo ase serikali yeye yaita ya Kenya gotwikira komanya obwene borororo ekiagera omwana oria nigo aitetwe neri tukoriye aitetwe deputy principal Musibati igo batigeretwe ribaga ryokorenda school principal omwarimu omonene okurukwara bagotari ngororo naende igo twachire koenekia kene inkai omwana oyo ekiagera ase ekatiba ya Kenya nerichiko ria Kenya 2001 twatwarite gento gikorwa abolition of corporal punishment ase chiskuru na boigo we are ready chi organization chiachira amo
chikorwanerera oboronge bwa omwana oyo ase okobeka ekine court erinde omwana oyo anyore obosibore bwaye anyore oboronge bwaye ekiagera omwalimu nigare omoibori okabere